Ndi madekwana kho vha ṱanganedza kha pheidzhi ya vhumatshelo hashu, Our Future. Ndi tshi khou dovha nda vha ṱanganedza kha online motivation with Differently Able Mpho. Ndi tshaneḽe ntswa ntswa ine yo itiwa uri i ḓe i ṱuṱuwedze vhathu hanefho nnḓa kha dzi thopiki dzo fhambananaho. Vhunga sa ṋamusi ro zwi ḓivhadza hanefha murahu uri ri khou amba nga the power of accepting, maanḓa a u ṱanganedza. Just before ri tshi dzhena kha topic ya ṋamusi, Differently Able Mpho Motivation Online TV i ḓo vha i tshi khou rana Tuesday iṅwe na iṅwe na Ḽavhuna ḽiṅwe na ḽiṅwe u bva ṋamusi. Ṋamusi ndi yone program yashu yo thoma. Then Ḽavhuna vha songo lavhelela nṋe uri ndi ḓo vha ndi tshi khou motivator. Ḽavhuna ḽiṅwe na ḽiṅwe ndi ḓo vha ndi na guest ine ra ḓovha ri i vhidza kha program yashu, ya vha i khou ri ṱuṱuwedza, i tshi khou shera na riṋe mafhungo. Vha ri ndi ḓe ndi introduce nṋe muṋe zwino. Nṋe ndi nṋe Mpho Mathabi, ndi dzula hanefha Dididi, ndi muthu ane ndo bebiwa ndi si na zwanḓa. Well, vhunzhi ha vhathu vha ya ḓivha. Ya ha vhunzhi ha zwithu vha ḓo ḓivha, vhunzhi ha nṋe vha ḓo zwi ḓivha zwezwo ri tshi khou isa phanḓa na dzi program dza vhoriṋe. Mara ṋamusi ndo to nanga heyi topic ya the power of accepting, ndi tshi khou nyaga uri ri kovhekane nga maanḓa u ṱanganedza, ro sedzesa nga maanḓa nyimele dzo fhambananaho. Hu na dziṅwe nyimele dzine musi muthu o ṱangana nadzo u pfha ungari arali a khou ṱanganedza u pfha uri ṱhamusi u vha a weak kana a si muthu ane u na mbonela phanḓa vhutshiloni. Ri kho ḓo shera ṋamusi ra dovha ra kovhekana na dzi benefits dza u ṱanganedza nyimele yeneyi ine vha vha nayo, ine vha vha khayo, I mean. Ndi sathu thoma nga this topic, vha ri ndi vha ṱanganedze kha Differently Able Mpho Motivation. Tshisima ndi tshisima tsha nḓivho hune vha wana hone ṱhuṱhuwedzo. Ri tshi khou tenda uri ḽavhili ḽiṅwe na ḽiṅwe ri ḓo vha ri roṱhe. I'm just nervous, guys. Ḽavhili ḽiṅwe na ḽiṅwe ri ḓo vha ri roṱhe na Ḽavhuna online hanefha kha page ya vhumatshelo hashu, Our Future. Then let's go to our topic ine ra khou sedzana nayo ṋamusi. Ndo prepare some of the things lune in life musi ri tshi khou vhona vhaṅwe vhathu vha tshi kha nyimele yo imaho nga uri, kana musi vha tshi kha situation yo imaho nga uri, ri pfha ungari riṋe ri nga si swike hafhaḽa fhethu hune vha vha hone, kana riṋe ri nga si ḓi wane ri kha heiḽa nyimele. Vhana vha mukalaha, vhutshilo vhu nga iṅwe nḓila, vhutshilo is not guaranteed. Ende zwithu zwine zwoṱhe zwine ra ri khou ṱangana nazwo vhutshiloni is not permanent. Hezwo ndi zwithu zwine vha khou tea u dzula vha khou zwi ḓivha, so a vha ḓivhi uri matshelo vha ḓo ṱangana na mini. So ri tea u ṱanganedza yeneyi situation ine ra vha ri khayo, then ra dealana nayo. If i problem, ra dealana nayo nga yeneyi nḓila ine ra nga dealana ngayo. But a vha ri ndi vha vhudze, running from a problem or a situation won't help you, it will make you weaker and weaker. Vhana vha mukalaha, sa zwine nṋe nda khou zwi ambisa zwone, nṋe ndo bebiwa ndi si na zwanḓa. Well, it wasn't easy uri like family yanga, both kha mukalaha na kha mukegulu, uri vha ṱanganedze uri ho bebiwa muthu wa muholefhali. This is a true story. Zwo dzhia like almost 2 months, 2 full months, mianga vha sibadela vha tshi khou khantseliwa, vha tshi khou thusiwa upfhi vha kone u ṱanganedza uri vho beba muthu ane hana zwanḓa. Hezwiḽa zwithu zwo ḓi thusa na kha family, ngori nayo vha tshi ḓi khantseliwa navho na mini, then. Yes, it wasn't easy, zwa songo leluwa, but u nanga havho u ṱanganedza zwi thusa uri vha kone u alusa sa ṅwana muṅwe na muṅwe. Zwa ita uri na nṋe musi ndi tshi khou ḓi aluwa, na nṋe ndi kone u ḓi ṱanganedza, ndi kone u vha ndi khou tshila vhutshilo u fana na vhaṅwe vhana. Like vha zwi ḓivha zwori Mpho Maṱhabi ndi muthu ane a balelwe nga tshithu, u ita tshithu tshiṅwe na tshiṅwe just because ene muṋe o ḓi ṱanganedza. So hafhanoni a thi khou amba nga u ḓi ṱanganedza, ndi khou amba nga u ṱanganedza any situation. It's either ndi vhone vhane u ḓi ṱanganedza kana u ṱanganedza yeneyo nyimele ine vhone vha khou ṱangana nayo. Nda khou tou share that little story ngauri vhabebi vhanga vho ṱangana na that situation, nahone muṱa wo ṱangana na that situation, so they chose to accept even though it wasn't easy, but they chose to accept. So vhana mukalaha u accept a zwi khou amba uri vhone vha weak kana vhone a vho ngo thanya, zwi khou to amba uri vhone vha khou nyaga u isa phanḓa na vhutshilo, vha kone u face new challenges in life, because musi vho dzula fhasi vha sa khou ṱanganedza yeneyi nyimele ine vha vha khayo, zwi ita uri vha dzule vha muthu ane a khou stressea, vha dzule vha tshi khou sokou humbula zwithu zwine vhunzhi hazwo a zwi khou vhaisa fhethu, just because vhone a vha khou ṱanganedza heneyo nyimele ine vha vha khayo. Vhunzhi ha vhathu vhane, like in this world, vhunzhi ha vhathu vhane a vha khou ṱanganedza dzi nyimelo dzavho, vhunzhi havho ndi vhathu vhane vha fhedzisela vha tshi khou dzhia matshilo avho. So it's not easy vele u ṱanganedza nyimele ine muthu avha khayo. Zwi dzhia muthu ane o ḓi vhudza uri I have to move on, I have to accept this and move on with my life. Then ndi hone hanefho vhutshilo hune wa thoma u tshila, u khou kona u ṱanganedza dzi khaedu dzine dzavha dzi tshi khou ḓa vhutshiloni. Yes, challenges will come. So u ya nga zwezwo, vhutshilo vhu to ralo, vhana vha mukalaha, ri ṱangana na zwithu zwinzhi. Then ndo prepare something hafhanoni, vhana vha mukalaha, zwine I want to share with you nga the power of accepting. There is this author ane a pfi Arthur Rubinstein. Arthur Rubinstein uri there is no formula for success except an unconditional acceptance. Vhana vha mukalaha, arali vhone vha ṱanganedza tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshine vhutshiloni havho tshavha tshi tshi khou bvelela, vhone vha ṱanganedza uri tshithu tshi khou itea kha nṋe, a tshi khou itea kha muṅwe muthu, I have to face it, then vha ḓo vhona vhutshilo havho vhu tshi vha success, vhana vha mukalaha. Then if ra dovha ra sedza matshiloni a vhaṅwe vhathu, dzi nyimelo dzine dza vha dzi khou itea kha vhaṅwe na mini zwoṱhe, rine vhunzhi ri a kona u dzhadzha vhathu, ra nṋe hezwiḽani nṋe zwi nga si itee, nga vho nṋe nda ḓo ita 1 2 3 1 2 3. But zwine zwa vha hone ndi uri u ṱanganedza ndi zwone zwithu zwine zwi vha fha maanḓa a u kona u tshila vhutshilo havho vha free, hu si na zwiṅwe zwithu zwine vhone zwa ḓo vha zwi tshi khou vha dzindela, hu si na u stressea, hu si na dzi depression, hu si na malwadze manzhi a khou vhangiwa nga u sa ṱanganedza, vhana vha mukalaha. So sa zwe nda zwi ambisa zwone, vhutshilo u nga si humbulele uri matshelo hu ḓo itea mini, kha ḽa ṋamusi hu ḓo itea mini. Ri ḓivha zwezwi zwo iteaho mulovha ngori ro zwi vhona, ro tshila khazwo. So zwithu zwine zwa ḓo khou ḓo itea matshelo kana mba matshelo a ri zwi ḓivhi, sa zwe zwa ḓi itea like in my family. First born yashu ndi musidzana, upfhi Rudzani Maṱhabi, o bebiwa ana zwanḓa zwoṱhe, arali tho fhelela. But nga nṋe ndi second born, they didn't know uri khou ḓo bvelela muthu ane ana zwanḓa. But the moment u tshi accepta uri ndi zwezwo, it's life, zwi khou itea kha nṋe, that's where you start living your life. Zwa zwino ndi nga ri they are proud of the decision that they took, because choice ndi ḽiṅwe ḽiga ḽine arali vha sa nanga vhutshiloni, zwi a vha tsikeledza, cause vhone vha ḓo dzula vha hanefho fhethu nthihi because you are not choosing. And yes, you can choose from bad or good decision, but. As long as vhone vho dzula fhasi vha chooser, vha tevhela zwezwi zwine vhone vha khou chooser, I think it's the best way. Ri tea u lavhelesa kana u developa muya wa u sedza zwithu nga muhumbulo wa in a positive way. Like, for example, if maybe my parents or my family didn't accept me the way I am, it means that I was going to be nowhere. A thi ḓivhi zwori nda ḓovha ndi gai, maybe muthu a ḓo ḓi nṱanganedza, but my family ndi vhathu vhane vha si ḓo tshila vhutshilo havho vho vhofholowa ngori a vho ngo kona u ṱanganedza muthu ano nga nṋe, muthu ane ana zwala vha khou mpfhesesa. But if vhone vha vha na muhumbulo wa kona u ṱanganedza kana u vhona zwithu nga nḓila ya positive, vha ya kona uri na musi nyimele i iṅwe na iṅwe ine ya vha ya vhutshiloni havho, vha ya kona uri vha kone u ṱanganedza heyi nyimele. Yes, zwi nga si vhe zwithu zwo leluwaho, mara arali vhone vha ṱanganedza, zwi vha thusa na uri vha tshile vhutshilo ha free. Like, hu na zwithu zwine vhunzhi a vhathu musi ri tshi khou tshila ri a ḓi ṱangana nazwo, ri a zwi luza, like u fana na u lovheliwa nga muthu ane wa mu funesa kana muthu ane a vha close na iwe, u laṱetshelwa nga mushumo, like zwithu zwinzhi, you can name them. But if you don't accept from that moment, ndi hone hune vhutshilo havho vhu nga si tou vha the way ine vhone vha khou nyaga uri vhu vhe ngayo, because vhone vho hwala muhwalo une you won't change it. Nga maanḓa arali zwithu zwine vhone vha nga si zwi tshintshe, kha vha zwi tshe zwo to ralo, kha vha zwi ṱanganedze zwo to ralo. Ndo bebiwa ndi sina zwanḓa, so vhabebi vhanga ahuna zwine vha nga ita uri ndi vhe na zwanḓa, so they had to accept it. Na vhone vho lovheliwa nga muthu, na vhone hanefho vho laṱatshelwa nga mushumo, na vhone hanefho ḓuvha ḽi khou fhisa hune vha vha hone, na vhone hanefho hu tshi khou rothola zwa zwino, a vha ṱanganedze. Ndi zwithu zwine vha nga si zwi shandukise, zwi dzula zwo to ralo. But if there is something that you can change, then you better change it. But if zwithu zwine vha nga si kone u zwi tshintsha, a vha zwi tshee zwo to ralo, just accept it as it is. Ndi hone hune vha ḓo vhona zwori vhutshilo havho vhu khou tshimbila nga nḓila yone. Then hu na nḓila mbili dza dzi problems kana dzi circumstances vhutshiloni ha vhoriṋe dzine ra nga kona u dzi shumisa uri ri kone u bva kha dzi nyimele. Then ndi u ṱanganedza zwine zwa khou itea, wa kona u vhona vhu positive kha heneyi nyimele ine ra vha khayo, then ra tshintsha vhutshilo hashu in a peaceful way, ndi hone hune ra ḓo kona u vha ri khou tshila vhutshilo. Then iṅwe ndi ya u lwa nazwo, wa vha miserable for the rest of your life and struggle against the world. A huna zwo no bora u fana na uri vhone vhavhe vha tshi khou lwa kana vha tshi khou struggle against the world. Vha ḓo ḽi mini ḽi shangoni? A ḓo tumbula vhone vha tshi khou tou uri ḓuvha ḽi khou fhisa, vha ḓo ḽi ita mini ḓuvha mara? But if you can't change it, just accept it nga mulalo, hu sina na zwine ra nga ri vha khou tea u thoma vha ita mini kana mini. Just accept it as it is nga mulalo. Then ri khou ḓiya phanḓa, hu na u ṱanganedza zwi thusa mini vhana vha mukalaha u ṱanganedza nyimele yavho ine vha vha khayo? Zwi thusa uri vha bve kha unga vho takala u ya kha u takala. Thi ḓi zwori kana ndo pfalana. U ṱanganedza nyimele ine vha vha khayo, u ṱanganedza break up ine vho ṱangana nayo, u ṱanganedza u luza mushumo wavho, u ṱanganedza like whatever situation you are in, zwi vha thusa uri vha bve kha unga vho takala u ya kha u takala. Zwi khou amba uri vhone arali vha sathu ṱanganedza heyi situation ine vha vha khayo, heyi nyimele ine vhone vha vha khayo, zwi amba uri vhone vha pfha ungari vho takala. Ende vha ḓo vhudzhiela vhutshilo vha tshi khou pfha nga ri vho takala, vha tshi khou nyelisa nnyi vhone vhane. Well, vha ḓo ḓa kha riṋe vha pretend nga ri yes, you are happy, whereas deep down in your heart you know you are not happy. You know that there is a burden that you are carrying. A wana zwithu no vhavha u fana na u tshimbila wo hwala muhwalo, nga maanḓa muhwalo une ndi nga u vhidza uri it's useless. Arali vha khou nyaga u zwi pfha uri zwi a vhavha, a vha hwaleli like maṱamaṱisi maṱanu nzhe, vha vhe kha plastic kana kha phese yavho kana kha bege yavho, vha hwalela maṱamaṱisi just for 3 weeks, vha mbudza uri after 3 weeks vhone vha ḓo pfha mini. Vha ḓo pfha zwori zwi a vhavha. A ḓo vha sina aḽa maṱamaṱisi a vha nukhela, vha zwi pfha zwori a khou tshilea, a khou nukha aḽa maṱamaṱisi. So guys, ri songo tenda u tshila ri na muhwalo vhutshiloni ha vhoriṋe. A ri ṱanganedze ene nyimele ine ra vha ri khayo, a ri ṱanganedze uri yes, zwi khou itea kha nṋe, zwa sa itea kha vhone zwi ḓo itea kha nṋe. Okay, fine. Arali uri a zwi ngo itea kha muṱa wanga, so ndi nnyi we a vha tshi khou tea uri a bebiwe si na zwanḓa nga nnḓani ha nṋe? Okay, ndi nnyi ane a khou tea uri a vhe o laṱeliselwa nga mushumo nga nnḓani ha vhone? Like, just think about it. And vha tea u humbula zwa uri tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshi itea nga reason. A huna tshithu tshine tsha sokou itea hu si na reason. Like na Bivhilini Mudzimu vho ḓi amba vha ri ngelekanyo dzanga a dzo ni vhaisa kana u ni pfisa vhuṱungu. So arali vhone vho dzula hafho vha pfha uri heyi situation ine ya khou itea kha vhone ndi vhone vha vhoṱhe vhane vha khou ṱangana nayo, ende vha chooser u sa ṱanganedza heyi situation yavho, ya ndi khou vhona vhutshilo vhu tshi ḓo vha kunda. You are going to lose a lot of things. You won't find happiness in your life, you won't find peace in your life. Like, a lot of opportunities, you won't see them just because you are carrying something. And zwezwi zwine vhone vha hwala ndi zwithu zwine a zwi khou vha thusa nga tshithu, vho to zwi hwala just because of vhone vha khou pfesesa uri zwi khou itea kha vhone fhedzi. Vhone vha pfesesa ungari before zwi tshi itea kha vhone, a zwithu vha zwa itea kha muṅwe muthu, a zwi khou itea kha muṅwe muthu zwa zwino. Well, it is happening. Vhathu mara vhathu vha nanga u ṱanganedza heneyo nyimele ine vha vha khayo. So arali vhone vha sa ṱanganedza, zwi ḓo ita uri vhone vha si tshile vhutshilo nga nḓila ine a vha khou ṱoḓa ngayo. I know you want to be successful, I know you want to live your life freely. Ndi a zwi ḓivha zwa uri vhone vha khou nyaga u tshila vhutshilo ho vhofholowaho, vhutshilo vhune ha ḓala nga dakalo, vhutshilo vhune nga ngomu khaho hu na u bvelela fhedzi. Mara vhone kha vha ḓi tshekuluse zwino uri vhone vha ḓo bvelelana vha kha ḓi vha vho hwala hezwo zwe vha hwala, vha sa tou ṱanganedza hezwo zwine vhone vha khou pfha uri zwi a konḓa uri vha zwi ṱanganedze. Well, it's not easy, but it's worth it. Then hafhanoni ri khou ya kha happiness is equals to accepting what life gives as it is. Ndi uri dakalo ḽi tou fana na, ḽi tou eḓana na u ṱanganedza vhutshilo ho tou ralo, nga maanḓa kha zwithu zwine vhone a vha na control khazwo, so zwine vhone vha nga si kone u zwi langula vhutshiloni. Well, you know uri ndi khou amba nga mini musi ndi tshi khou amba zwithu zwine vhone vha nga si kone u zwi langula. Well, I don't have both arms. Do I have control over it? No, a thina zwanḓa, and I have to live with it. A vha ri ndi kovhekanya navho hezwi zwithu. Nṋe vhabebi vhanga vho nṱanganedza zwa thusa uri na nṋe muṋe ndi kone u ḓi ṱanganedza. Well, hune nda vha hone zwa zwino ndi nga vhudza uri kana ndi khou tshimbila gai kana ndi khou tshimbila gai, a thi ḓi shoni, a thi ḓi shoneli. Na musi vha tshi khou mbona, like vhunzhi ha vhathu vha mbudzisa uri ini mara you don't have both arms, then musi ni tshi khou tshimbila ni tshimbila hani, like ni songo kwatamela fhasi, ni sa khou shona, ni sa khou ḓi dzhiela fhasi? Nda phindulo yanga i dzula i nthihi fhedzi, i dzula i nthihi fhedzi. Ndi vha vhudza uri I am a human being too, whether I don't have both arms, whether you have everything, but essentially we are all human beings and we're here to live for a purpose. Nga maanḓa arali vhone vha sa wana purpose yavho, vha nga si kone u tshila vhutshilo vhune vhone vha khou ṱoḓa hone, nga maanḓa if you don't know your purpose. So this, I'm just encouraging you uri kha vha ye vha wane purpose yavho, and the purpose yavho nga maanḓa in life, it has to be something that you enjoy doing. So zwine vhone vha to zwi enjoy, vha to zwi takalela, ndi uri arali vha pfha uri a vho ngo zwi ita, vha pfha ungari ṋamusi a thi mutshila, ṋamusi ha huna zwe nda ita, ndo lozwa ḓuvha. Well, it happens sometimes musi vho dzula vha to zwi uri uri ndo to vhona, nda to vhona movie the whole day, a huna zwe nda ita, nda soko dzulela nṱha mbete, ndi kha Facebook, ndi kha dzi WhatsApp, ndi kha dzi like, ndi kha dzi TikTok, but there is nothing positive that I've made or there is nothing in my purpose that I made. So kana mukalaha, ndi khou nyanga u vha sherela idzi dzi benefit dzine dza ḓa musi vhone vho kona u ṱanganedza yeneyo nyimele ine vha vha khayo, kana ḽeneḽo dandetande ḽine vhone vho ḓi ṱangana nalo vhutshiloni. Thavha dzi a ḓa vhutshiloni, vhana vha mukalaha, a huna uri vhone vha tshile vhutshilo havho vha free hu si na zwithu zwine zwa khou itea vhutshiloni. Hai, hu khou tea u vha na zwikhukhulisi, hu khou tea u vha na zwithu zwine musi vhone vho ṱangana nazwo vha zwi pfhi zwi ri ya afha ndi nga si fhire. So for that you just need wisdom, you just need to accept the situation and get vha tshile vhutshilo havho vha free hu si na na mini. So ndi khou nyanga u thoma nga u shera navho i benefit. U ṱanganedza vhutshiloni havho zwi ita uri vhone vha develope positive attitude. Positive attitude in such a way, whether something is really bad, but if you become positive and say, "Yes, I'm going to make it. Yes, I'm going to face this challenge," ende nga nḓila ine musi vho ṱangana nayo nyimele vha tenda uri ndi khou zwi ita hezwi zwithu, ndi khou zwi kunda, ndi khou bvelela under these circumstances, a huna uri vhone vha si bvelele, a huna uri vhone vha imiwe phanḓa nga zwiṅwe zwithu, nga maanḓa arali vhone vha vha na positive attitude towards that circumstances, that situation that you are going through. Kha vha tou vha positive fhedzi, vha tende uri I'm going to make it. Well, vha nga ḓivha vha tshi kona i vhona attitude yanga ya positive musi ndi tshi khou ita zwithu zwinzhi nga maanḓa. Well, vhunzhi ha vhathu vho no ḓivha vha zwi ḓivha uri. A huna tshithu tshine tshi a bala ngeno, unless if ndi sa funi, but a huna tshithu tshi no bala ngeno. Arali vha khou nyaga ndi vha itele tshithu, ndi ḓo vha itela tshone tsho to ralo. A huna tshithu tshi no bala ngeno, unless if ndi sa funi, zwo to ralo. Zwi ḓi fana na kha vhone, arali vhone vha sa funi ita tshithu, vha si positive khatsho, attitude yavho i iṅwevho, uri vha tshi ite, ndi khou vhudza, tshi nga si vhe tshithu tsha positive nga maanḓa, tshi nga si vhe tshithu tshine tsha ḓo ḓisa dzi results dzavhuḓi. So a vha develop that positive, vha ḓo wana positive attitude after a. Then iṅwe ya vhuvhili ndi vha na u wara nga maanḓa na stress zwiṱuku, I mean less stress and worry, because you have accepted your situation as it is. Zwi amba arali vhone vho ṱanganedza that situation as it is, it means that u wara havho a u tsheo, u ṱwa vha tshi khou ḓi stressa, vha khou ḓifha stress, dzi depression na mini zwoṱhe, na malwadze anea ane a sokou ḓa nga mitsiko, a zwi tsheho hezwo zwithu, ngori vhone vho no ṱanganedza yeneyi nyimele ine vhone vha khayo. Oh, sorry. So zwi amba arali vhone vha sa ṱanganedza yeneyi nyimele ine vhone vha khayo, kana that circumstances that you are facing, it means that vhone every time musi vho dzula, zwithu zwine zwa vha zwi tshi khou ḓa muhumbuloni wavho ndi henezwo zwithu zwine vhone vhathu zwi ṱanganedza. U ṱoḓa zwifhio nga nṱhani ha zwezwo? Uri ndi zwone zwithu zwine zwa khou balela uri vha kone u tshila vhutshilo havho vha free. So musi vhone vho dzula, zwi khou amba uri vhone vha khou tou ḽa mbilu, vha khou tou dzulela u gungula nga tshithu tshine vhone vha khou tou balelwa u tshi ṱanganedza tsho tou ralo. A si zwithu zwi leluwaho, mara u ṱanganedza, it's most important thing in your life. Arali vha sa ṱanganedza, zwi ḓo ita uri vha si tshile vhutshilo havho nga nḓila ine vhone vha khou ṱoḓa ngayo. Vha ḓo blame vhaloi hu sina na muloi, ngori vhone vhane vha khou tou lowa dakalo ḽavho, vha khou lowa future yavho, vha khou lowa u bvelela havho nga u sa kona u ṱanganedza. Then the other thing is ability to embrace change. Zwi vha thusa uri vhone vha kone u vhona tshanduko vhutshiloni havho. Vha nga si vhone tshanduko vhone hu tshi kha ḓivha na muhwalo une vhone vha kha ḓivha vho hwala. Like vhutshiloni ha vhoriṋe, like sa zwe nda zwi amba ubva murahu hangei, a huna tshithu tshine tshi ḓo dzula tsho to ralo. There is nothing that is permanent in our lives. So zwine vha khou tea u ḓivha zwone ndi uri anytime things can change. So a vha ḓo humbula vha hanefho vha tshi khou ḓiphina ngo ralo, zwithu zwa mbo ḓi shanduka, zwithu zwa mbo ḓi shanduka, vhone vha balelwa u zwi ṱanganedza, vha ḓo isa phanḓa na u ḓiphina nga nḓila ye vhone vha vha khou ḓiphina ngayo? Obviously no. Fhedzi arali vhone vha kona u ṱanganedza, ndi uri kana tshanduko ifhio na ifhio ine ya ḓo itea vhutshiloni havho, vhone vha ḓo kona u i vhona nga nḓila ine yo ḓa nga nḓila ya positive, i khou ḓa uri vhone vha kone u vhona vhutshilo nga iṅwe nḓila, because some changes are good, some changes are bad, of course. So any changes, we have to accept them, nga maanḓa kha zwithu zwine a ri koni u zwi shandukisa vhutshiloni. Then tshiṅwe tshithu tshine ra tshi wana nga murahu ha musi ro kona u ṱanganedza, it's a great appreciation and gratitude. Then arali vhone vho accepta the situation that you are in and you say, "Yes, I've lost this lovely brother of mine, so let me accept it," then vha ḓo vhona na vhaṅwe vhathu vhane vha vha around you, they can also appreciate you. Then vha ḓo kona u tshila navho hu si na uri just because vhone vho laṱetshelwa nga mukomana wavho kana onoyo khaladzi avho, zwi khou amba uri vhone vha khou tea u laṱiwa ngori vhone vha khou balelwa u ṱanganedza. But if vhone vha kona u ṱanganedza, vha isa phanḓa na vhutshilo, vha tenda uri, "Yes, it happened and I don't have control over it," that's where you start living your life freely. Sa zwe ra ambisa zwone, I've just shared you the benefits dzine dza ḓa nga murahu musi wo kona u ṱanganedza. So ndi khou ṱoḓa uri ndi kovhekane na vhone this little story that I tshe nda ṱangana natsho zwezwi ndi tshi khou ḓi vhala zwiṅwe iṅwe bugunyana. There is this lady on pfi ndo muhangwa, mara the surname, it's Hamilton. Arali vha tshi vhona, vho no vhuya vha vhona movie wo no pfi Shaka, ola musidzana o vha tshi funa hezwiḽa zwo skater maḓini, thi zwo ri zwipfi mini nga Tshivenḓa, zwiḽa zwine vha khou namela dzi skateboard na mini. Then a ri vha tshi khou ita zwezwo skater na family yawe, then a mbo ḓi lomiwa tshanḓa tsha left u bva hafhanoni nṱha, tsha mbo ḓi tumuwa. Then a ḓi ya sibadela, a ḓi dzula, but it wasn't easy for her uri a kone a tshi vhuya a kone u ita zwithu nga nḓila ine o vha o ḓowela ngayo, vhunga o vha a muthu ane o ḓi bebiwa na zwanḓa zwivhili, ende a zwi ngo leluwa uri a ṱavhanye u zwi ṱanganedza, just because o vha a muthu ane she was a professional skater. Thi zwi uri zwi pfi mini vho nga Tshivenḓa, zwiḽa zwo lwanzheni, zwo dia nga skate lwanzheni. Then a tshi vhuya hayani, zwo konḓa nga maanḓa uri a kone u ḓi itela zwithu, up until ene muṋe na family yawe vha tshi ṱanganedza uri, yes, zwo itea kha ṅwana washu. Ya upfi Bethany, ya Bethany Hamilton, yes. Vha tshi kona u ṱanganedza uri, yes, it happened and zwi ḓi itea kha honouḽa, then a tshi vhuya hayani a kona u vha a khou thoma u ita zwithu, even though she was struggling kha u ḓi ambadza, kha u ita breakfast for her family. Ndi zwithu zwine thi zwino o vho zwi ḓowela, but a vha a khou isa phanḓa, khou isa phanḓa nga tshanḓa tshithihi, a khou isa phanḓa. Then a vhuya na ene muṋe a ḓowela, o no tenda uri, yes, I've lost my arm. Na zwino ri tshi khou amba, u khou rana lots of non-profit organizations a tshi kha ḓivha ni tshiḽa tshanḓa tshithihi. U na dzi khaphu nnzhi o dzi winaho, dzi trophies dzi a dzi wina after the incident ya Shaka ye ya mu bvisa tshanḓa tshithihi. So ndi tshi khou nyago ndi tshi khou kovhekana na vhone tshiṱori, ndi tshi khou nyaga u vha sumbedza. Maanḓa a u ṱanganedza zwine vhone vha zwine vhone vha khou ṱangana nazwo vhutshiloni. Vhunzhi ha zwithu vhutshiloni a zwi ngo leluwa uri u zwi ṱanganedze ndo zwi amba na murahu, mara arali vhone vhane vha khou vhona vha ṱanganedza uri yes hezwi zwithu zwi khou itea kha nṋe vha zwi ṱanganedza zwo to ralo vha kone u explore na zwithu zwiswa vha kone u explore na new ideas just because you have accepted the circumstances tshe vhone vha vha khou ṱangana nayo vha kone u ṱanganedza the situation tshe vhone vha ṱangana nayo. Ndi hone hune some of the people musi vha tshi khou ṱangana na dzi nyimele vha kone u ḓa kha vhone because you have passed through them, vha kona u ḓa vha khou vhudza uri afhanoni mukomana, afhanoni muzwala wanga, afhanoni khaladzi yanga no zwi konisa hani. Yes, it's not easy, but arali vhone vha kona u ḓivhudza uri I want to do this, you can do this. Ndi tshi khou tenda uri ro vha na tshitshi tshifhinga tshiṱukuṱuku tshe ra vha natsho ri roṱhe, ndi tshi khou dovha nda ri a ri dovhe ri ṱangane nga Ḽavhuṋa. This is Vhumatshelo Hashu, it's a non-profit organization and i khou vha ḓisela online motivation with differently able mpho, tshisima tsha nḓivho hune vha wana hone ṱhuṱhuwedzo. A vha ri wane Ḽavhuṋa ḽeḽi 5:30, ri ḓo vha ri na muṱuṱuwedzi washu a tshi khou amba nga ha topic ine ya khou ri "Being in a zero hour, does it mean you are nothing?" Muyeni washu ndi Vho Ṱhaṱhaisa, ri ḓo vha ri navho u bva 5:30 nga Ḽavhuṋa hanefha Kelly Show. Vha pfha mungo, mungo ndi honouḽa, a ri dovhe ri ṱangane nga Ḽavhuṋa. Ndi tshi khou tenda uri we had a great time together. I was bit nervous, ndi tshi khou tenda uri ndi tshi ḓowele tshi screen, ndi ḓo tshi ḓowela ra kona u shera zwithu nga nḓila ine muthu muṅwe na muṅwe u ḓo sala o ṱuṱuwedzea, muthu muṅwe na muṅwe u ḓo sala a tshi khou kona u vhona ku a khou kona u vha na kuhumbulele kana na kuvhonele kwa zwithu nga nḓila ntswa. Ndi tshi khou tenda uri ri ṱangane, please stay tuned kha this page, Vhumatshelo Hashu, Our Future, as we will be sharing some motivational videos, motivational quotes. This page is going to be active all the time you need it. Ndi tshi khou tenda you will have a blessed night, vha ḓo vha na vhusiku havhuḓi, ndi khou livhuwa tshifhinga tshavho. Till we meet again nga Thursday 5:30, yeah.